Covid-19-or oba hótom óibar rastat Allaye añáráre areggúa kurbani idor din dahái kúcir mouka banai diyé. Ar añára acá gorí tuáñra id ibáre agor dhíla kúcir sáte milizuli banaiba, lekin sehati ehtiyatoré diyanot rakí nizoré adde somazoré basaiba buli añára acá gorír. Idul Adhar mouka ibát tuáñra bekkúnoré Azadi TV timor torfóttu Id Mubarek.